Yeah.
Let's go!
Jaden. Give him a target. Yeah.
number 38, Zach B. Middle. Right. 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 Right.
27, Caden Bird. Go! Be awake, Patel! Good work.
Thank you.
Well, yeah, you keep it like that. No, ball back Robert to Jaden. We're not running towards them, all right? Hey, get it back to Jaden, and then wing at home, okay? Dude, hey, what if you wall, huh? We're not chasing them. Hey, guys. What if you wall, Bart? Just hook it up. Jaden, just hook it up. Yeah!
Yeah.
Two out, number 27, Caitlin Burr.
tengo a una, mañana a otra. Me la voy a llevar a todas con VIP. ¡Hey! Ready?